At all. Anywhere, anywhere. I can go down to the shikpɔŋ kwraa. Kwraa, then you see me there. And you see me enjoying too. Yeah. Jeee ni maba ni mipɛtɛ shi ni migbo. Dabi, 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 mifeee nakai. That's not me. I like people around me. So, nɔ ni efee mi akɛ shi feel free ni nyɛɔ oyaa he fɛɛ, ona mi yɛ biɛ, ona mi yɛ, mate shi anytime, mata he ko ni mɔ ko po ana, ah, Charlie, yeah, Charlie, yeah, because taflatsɛ, esa ni mana he miishɛɛ. Yes, sir, yes, sir. Onu shishi, shi kɛ okɔ eto aahu lɛ, esa ni ole akɛ mɛni hewɔ ni otsɔ star, nɔ ko ofee ni mɛi sumɔɔ bo lɛ, mɛi bafee hu. Ŋmɛnɛ ŋgbɛ nakai mɛi oo. Amɛtee. Amɛtee. They've paid their dues. Amɛhu. Ni kɛ okɛ lɛ damɔ shi bianɛ ole lɛ. Because gbekɛbii ni ba bianɛ, gbekɛbii pii yɛ Teshie maŋ nɛɛ mli. Ona. The only thing ni amɛbaale amɛnu. Ogbɛ. Aloo amɛna mi yɛ TV ni mifee, mi look relevant. Yeah. Because bianɛ as I went, I'm on TV. Because of the job I'm doing now, I'm on TV, I'm talking football and all that. So, nɔ ni gbekɛbii ni yɔɔ biɛ nɛɛ baale. Baale. Shi kɛ obi na gbekɛbii pii akɛ, ekwɛ mi ni mitswa bɔɔlu, ele. Ele. Bɔ, ona akɛ ehiɛ ekpa onɔ. Yeah, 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 yeah. Ona akɛ ehiɛ ekpa onɔ. Because their generation, they level. Yeah. Kɛ okɛɛ shi Mama Kwa. Mama Kwa was one of the best, in fact, top, top players. Shi ale amɛ. Ŋmɛnɛ gbekɛbii, amɛle amɛ. But those days, top players. Ona, Ofei Ansah mɛi, may his soul rest in peace. Agboate. No mli amɛji mɛi ni damɔ shi ni gbɔmɔ tɔ ena amɛ. Let's cut it short. Mohamed Polo. Ŋmɛnɛ ni Mohamed Polo abadamɔ biɛ, mɔ ko mɔ ko leee lɛ. Ena baale lɛ pɛ ji ekutso mli ni efa yɛ. Kɛ mɛi ni le lɛ pɛ. Mɛi ni le lɛ, ɛhɛɛ, mɛi ni le lɛ, aloo mɛi ni football people ni amɛle, amɛle, amɛle. E-pay dues, egbe naa. But no ji nɔ ni esa ni eyi oyitso mli akɛ fame fɛɛ, famous nɔ fɛɛ fɛɛ ni ohiɛ, ejɛ nɔ ni ofeɔ hewɔ. No mɛi sumɔɔ bo lɛ, ebaaho. Ebaaho. New generation baaba. You should be happy for them. Yes, sir. Ni Teshie bii, mɛi ni, players fɛɛ ni je nɔ ni amɛtswa Black Stars fɛɛ, I'm always happy for them. They will tell you that I'm happy. Namɔ? John Boye, John Boye. John Boye, John Boye, mifu fioo because miwie anɔkwale. No, ni mi suggestion. Yeah. Ni Amartey bɔi tswa. Ona ni Ghana Amartey bɔi tswa. Yeah, yeah. Amartey tswa. Ni mitsɛko egbɛi po, be ni mile lɛ etswa. Shi mitsɛ egbɛi. I was on, I think, one TV station. Ni ewie akɛ oo, it looks like wɔna John Mensah mɛi replacement. Yeah. I think Amartey is doing so well. I did not mention anybody. Ona, shi be ni mifee akɛ John Boye lɛ etswa, lɛ etswa, lɛ etswa. Yeah, yeah. Bɔ ni mi praise mɛi nɛɛ, mi praise mɛi nɛɛ, eyaŋɔ enaa. Onu mi shishi, eyaŋɔ enaa ni. Amɛbɔ ehu, wiemɔ sɛɛ. But mɔ ko bako hiɛ ni baanyɛ nɔ ko. Ona, jɛmɛ I was disappointed a little bit. Ona, I was disappointed a little bit because mɛni mana? Mitswa defense. No, no, yoo, no, kɛbashi bianɛ, nuumo, tamɔ bɔ ni owieɔ, kɛ ŋmɛnɛ ni obɛ dɔŋŋ loo oyakɔ shi kwraa, mɛɛ Teshie mli pɔtɛɛ ole akɛ etswa bɔɔlu, ni oyɛ mumɔ yɛ mli akɛ wɔsɛɛ, bɔ ni maŋbii, shi dani kɛ okwɛ mɛi ni nyɛɛɛ aya maŋ teŋ tamɔ bɔ ni ofeɔ, mɔ nɔ ni amɛhaa, aloo amɛshiɔ maŋ gbɛ. Because, yeah, because be ni anyɛɔ atsɛɔ gbɔ yɛ Bukom, ni apeleɔ, ni Teshie mli peleɔ, tamɔ gbɛ, efee aa yɛ Ga kpokpaa nɛɛ nɔ fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ wish akɛ kulɛ ojɛ jɛi, mɛni hewɔ ni ona akɛ mɛi komɛi nyɛɛɛ aya nakai, aloo amɛkɛ mɛi afee nakai. Ona akɛ Solomon fɛɛ mɔ kɛ e personality. Yes, sir. Onu shishi. Manyɛ makɛɛ akɛ, mikɛbaato mi kɛ mi brother Olele. Olele kɛjɛ wɔgbekɛbii ashi fɛɛ is, what do you call it? Introvert. Yeah. And I'm extrovert. Olele sumɔɔ ni, ona lɛ, ebɛ shi. Shi nyɛ, misumɔɔ gbɔmɛi yɛ mateŋ, lɛ, mi hu style ni, lɛ hu lɛ style. It depends. Ah, no, bɛ jeee ni kulɛ mɛi amɔ nɔ aloo, shanu ni kulɛ amɛsu. Shi, no, bianɛ, kɛji obakɔ shi kwraa, nuumo, obaanyɛ o point yɛ Teshie oblahii amli. Mɛi ni ba kpaako, aloo mɛi ni shɛ shɔŋŋ, ni mɛi wa, nuumo gbɔ obaanyɛ otsɛ akɛ oo, bi kɛ nu mɛi ni Teshie Plug followers, aloo mɛi ni wɔyɔɔ nɛɛ, mɛi akwɛ lɛ, wɔsɛɛ, biɛ ni ota owie, abaakɔ ota. Efee tamɔ, for some time now, mitako shi yɛ nakai nɔ. Ni obaakwɛ nakai maŋ jɛ. Makwɛ nakai maŋ jɛ ni mana akɛ mɔ ko je nɔ kɛmiiba aloo nɔ ko. Because mile mɔ ko tamɔ Ama Pro, mile mɔ ko tamɔ Nat. Amɛfɛɛ bianɛ amɛyɛ maŋsɛɛ. Nat, yeah. Yeah, defender. Nat, defender, yes. Kɛ Ama Pro. Kɛ ni lɛ America. Yeah. Bianɛ. Kɛ gbekɛ ni yɔɔ ŋshɔ pɛ sɛɛ, oh, atsɛɔ lɛ Black Stars. Solid, solid nɛɛ waa. Efie. No, no, not Efie. Efie is not a Teshie boy. Lɛ ebabɔ abo tamɔ bɔ ni okɛɛ, mɛi bahɔ biɛ ni amɛkɛba, Efie is not, mɛni, Dan, lɛ hu atsɛɔ lɛ Dan aloo. Emami yɛ, emami po mikɛ emami je nɔ. Oh, okay. Oh, maba nyɛ kpa gbekɛ nɛɛ. Jonah, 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 Jonah. Yeah. Lɛ hu solid, solid, lɛ ji mɔ ko ni he can do something. Yes, sir. Mina potential ko yɛ. Yeah, okay. Ona, because of a humbleness, a humble. Yes, yeah, yeah, eshiba ni ele akɛ ejɛ very humble beginning. Yeah. Yɛ kɛ efɔ̃ shi. Yeah, ni no hu ewa lɛ. Mifollow lɛ. He's playing regular in Europe, active in Europe. Eŋɔɔ naa hu ni mina lɛ national team lɛ. Okay. Akɛ be ni mɛi komɛi shi mli lɛ. Mɛi komɛi Teshie bii nɔ nyɛmi. No. Nsɛɛ ni wɔkwɛ lɛ Accra Sports Stadium. Solid, solid player. Yeah, so, yeah. Kɛ makwɛ mɔ ni baanyɛ ehiɛ Teshie aflaŋaa lɛ bianɛ yɛ wɔ national team lɛ, nakai gbekɛ nɛɛ. Yoo, ni ala gbɛ mli, ni wɔye wɔmaŋ afi lɛ. Wɔsumɔɔ wɔkɛ lɛ agba afi lɛ sane fioo, aside football, kɛ nibii komɛi ni etee nɔ, wɔgba afi lɛ sane fioo. Nuumo lɛ, kɛ wɔba jɛi, wɔgba wɔtee walk dani Ju ala gbɛ mli lɛ. Wɔna nibii ni ofee ni jeee oshi kome ni oba nɛ. Oba walk lɛ saŋŋ, mɛni ha bo hewalɛ, kɛ nakai ekãa akɛ Teshie nɔ fɔmɔbi ji bo. Efee ni Nyɔŋmɔ kɛ bo eshɛ kwraa yɛ owala shihilɛ mli lɛ. Lolo lolo lɛ Teshie country nɔ, nɔ fɛɛ nɔ ni Teshie mɛi feɔ, oyɛ mli. Afi, eyi nibii fɛɛ oyɛ mli. Mɛni ha bo nakai hewalɛ? Tamɔ bɔ ni wɔwie kɛtsɔ hiɛ akɛ biɛ gbɔmɔ da yɛ, ni kɛ ni midako bibioo mli fɛɛ, wɔ fɛɛ wɔle bɔ ni Teshie mɛi kɛ eshɛ amɛ afi festival, bɔ ni amɛfeɔ lɛ, amɛyaa lɛ kɛ nibii. Ni tamɔ klɛŋklɛŋ nɔ ni miwie kɛshi ji akɛ shi, even though Nyɔŋmɔ ewo onɔ kɛshɛ eko lɛ, esa ni okai akɛ ojɛ eko. Okɛ mɛi ni je shishi. Yeah. Kɛjɛ daa gbi po kɛ ebaakpa amɛ yaa lɛ. Eyɛ mli aahu. Once a while, afi tsii. Tsii, yes, sir. Afi tsii waa, no kɛshɛ afi lɛ, esa ni onyɛ okɛ amɛ abashwɛ. Yeah. Mɛi ni okɛje nɔ abashwɛ, aloo tradition ko ni yɔɔ, yɔɔ omaŋ. Omaŋ. Okɛ oyawo mli. Yeah. Okɛ oyawo mli, tamɔ Ga Mashi nɛkɛ, kɛshɛ Hɔmɔwɔ. Ja mibɛ Ghana, kɛ miyɛ Ghana ko lɛ, Teshie kɛ Ga Mashi. Oya. Mishwɛ, ni miya marry yɛ Osu lɛ, ni miya Osu maŋ nɔ. Osu maŋ nɔ. Okay. Shi Teshie kɛ Ga Mashi Hɔmɔwɔ lɛ. Ewo. Ewo. Kɛ miyɛ deka yɛ Europe. Oba. Mitsu ni yɛ Europe ni miyɛ deka nɔ. Papa yi kanga. Owo play. Yoo, nuumo lɛ, kɛ owie nakai, Teshie mli wɔshi okpaa. Mɛni kpaashimɔ lala ŋɔɔ naa waa? Kɛjɛ tsutsu kɛbata bianɛ, ni okaiɔ, ni Teshie blog bii, loo maŋbii fɛɛ ana akɛ lɛɛlɛŋ, Teshie nɔ ji bo. Mikaiɔ lala kome ko. Lala kome ko ni I think Agashi ni fee nakai lala. Nakai lala lɛ country nɔ kwraa. Ni Agashi e-use coup ni afee kɛ against JJ Rawlings. Mɛi kɛ nibii, nakai time lɛ midako, shi nakai coup lɛ, midako bibioo, mina reflections ko. Yeah, yeah, yeah. Nakai coup lɛ mli nɔŋŋ ni agbe sojanyo ko kɛŋmɛ wɔshia masɛi nɔ, ni kɛ nakai nii lɛ fee lala. Lala. Okay. Ni be ni sojanyo, be ni adumɔ lɛ ni abua shi, ni kɛ ni adumɔ lɛ fɛɛ akwɛ. Ona, akwɛ lɛ ni etɔ lɛ ni ebagbo fɛɛ, wɔ fɛɛ wɔdamɔ shi. Okay. Wɔkwɛ. No, ni kɛfee lala, no nakai nii lɛ, nakai lala lɛ ŋɔɔ naa. Okay. Ni e-narrate scenario fɛɛ. Be ni eba lɛ pɛpɛɛpɛ, pɛpɛɛpɛ, egba sane. Ona, no ni yɔɔ akɛ, wɔbiɛ ni mɛni gbekɛbii ni feɔ lala. Nyɛfea lala, nɔ ko ni tee nɔ. Yeah. Wɔbaaba jɛi shi. Nɔ ko ni tee nɔ. Tamɔ election time, nɔ ko eba. Nɔ ko ni eba. Ɛhɛɛ, blema Teshie bii lɛ, mile akɛ mɛi ni feɔ lala, no amɛfeɔ. Yeah. Daa nɛɛ nyɛma shi akɛ kuku ŋfu shi. Akwɛ akɛ nuumo ko etɔ kpa ko lo. Ni akɛ shi lɛ. Abaabua fɛɛ naa abo. Onu shishi. Kɛ ofee nii kpakpa hu, abaabua fɛɛ naa abo. Shi okaiɔ akɛ be ko mli Agashi fee lala ko aha bo. Agashi fee lala ko aha bo. Yɛ nɛkɛ World Cup sane. World Cup sane nɛɛ nɔ, okaiɔ nakai lala. Yeah. Obaanyɛ ola fioo yɛ Teshie Plug lɛ nɔ. Yeah. Like Teshie Plug. Mɛni nɔ, mɛni nɔ ni. Ghana onukpa. Ni Ghana onukpa, amɛnyɛlɔ sɔŋŋ. No wɔlɛ 2006 lɛ, naa nyɛ lɛ. 2010 naa nyɛ lɛ. Nuumo kaiɔ. Nuumo kaiɔ. Aga shi lala. Ona ni awie Ga maŋ sane. Yes. Ŋmɔ na dɛŋ. Yes, sir. Yes, sir. Nyɛ makpa. Dabi, dabi. Oh, nyɛ makpa. Dabi, dabi, dabi. Ona nakai lala ni ŋkai lala. Aga shi kɛ. Tsutsu ko nɔ ni akɛyata, ni bi amɔ ka, ni akɛ wɔti, namɔ ayabi, abi saji ajete, lɛ kɛ kaya baje. Namɔ ayabi, abi saji ajete, lɛ kɛ kaya baje. Ajete gbo, saji ajete gbo, ajete gbo, saji ajete gbo, de shi sɛɛ ayi Nkrumah. Abata nɔ ate, abata nɔ ate, before JJ Jeriba, abata nɔ, Kwashiga dɔmɔ sɛɛ, Tsikata dɔmɔ sɛɛ, enyɛ walkie talkie, kɛ JJ Jerry fã gbɛ, kɛkɛ tsɛ yi sɛɛ. Enyɛ walkie talkie, kɛ JJ Jerry fã gbɛ, kɛkɛ tsɛ yi sɛɛ. JJ Jerry, come back, I say, mobɛtswɛ, fɛɛ, mobɛtswɛ, mobɛtswɛ, bɛtswɛ, fɛɛ, mobɛtswɛ. No, no, nuumo kai mi. Yeah, yeah. Nuumo kai. Favorite track. Kɛjɛ, makɛɛ lɛ akɛ kɛjɛ 2000 kɛmiiba 2005 mli hu, Ashikpaa hu, enɛ lɛ ola blema. Nakai maji alalaji hu kaiɔ eko. Abala Aga shi nɛɛ mli, abala Osama bin Laden kɛ ekomɛi, ekomɛi, abala lala saŋŋ, Ananse bii hu abala, ona akɛ, Fanya kɛkɛ nibii. Kpashimɔ lala lɛ pii. Yeah. Ja, ekolɛ mɔ ko ewo. Wo nɔ. Ewo nɔ ni ekɛkai lyrics lɛ. Okay, okay. Ona. Shi okwɛ okpaa, oshi kpaa dã? Okpaa nshi, nshi kpaa dã. Nshi kpaa. Mɛni group oshi? Kɛjɛ Go Camp aahu kɛtee Flag. Je yɛ Teshie. Oshi yɛ Ga. Ga Mashi nshi Akupes. Oh, okay, okay. Akupes. No mli amɛwɔ black and white. Oh, okay, okay. No mli fɛɛ wa Aga shi. Aga shi eba je. Efite je. Je fɛɛ. Teshie akɛ njoin mɛi ni ashi kpaa lɛ mfee ko da. Be ko pɛ ni mijɛ club membership. Ni aya La maŋ. Oh, okay.